No, complimenti davvero a sto concerto. Complimenti anche al paese che ci tiene e vuole tenerle bene. Possiamo procedere. Grazie Edoardo per l'opportunità di avermele fatte sentire. Però vedo anca là l'è stato mia morto, parché quela là, però no l'è in Italia ricordada come quela deso, parché insoma l'è stato mia morto. Sì, no l'è stato, ma te ricorda, giusto, no, ma te ricorda.